Олортон тимиринэн, тимир турбанан 1220 уонна 1005 диаметрдаах турбанан 107 километр барар. Уоннааҕы биэһин биир километра беструбный каналлар, беструбный участоктар канал устун устар. Водовод составыгар тоҕус искусственный водоем киирэр. Уопсай иэннэрэ 14 миллион болар. 18 гидротехническай сооружениялар киирэллэр уонна 165 километр эксплуатационный суол. Этэн аһарыллыбытын курдук водовод үлэлээбитэ сүрбэ сыл буолла. Онон насосный агрегаттар, электрооборудованиелар улахан износ баран турар диэн. Тону үрдүкү салалтабыт сөпкө өйдөөн быйылгаттан бу капитальный ремоннар саҕаланнылар. Күн бүгүн Мундулаах насоснай станциятыттан Туора күөл эбэтигэр дылы, турба бүтэр сиригэр дылы турба подушкаларыттан түһэн туора сытар сирдэрин турбаны көннөрүү үлэтэ бара турар. 16 миллион солковойга. Ону таһынан икки сыллаах туох саҕаланан саҕаланан эрэр капитальный ремонт. Биһиэттэ мөлүйүөҥҥэ капитальный ремонт. Ити иһигэр бу биэс насоснай станциябыт электрооборудованиетын кытта запорнай арматуралара киирэн тураллар. Быйыл эһиил күүстээх ремоннар кэнниттэн кураан сыллар кэлбиттэринэн сибээстээн күүстээх уу хачайдааһына саҕаланар былааннанар. Өлүөнэ Туора Күөл водовод станциятыгар 15 сылын Алексей Сотин үлэлии-хамсыы сылдьар. Күн бүгүн Аллараа Бэстээххэ Демьян Слепцов диэн главный насоснай станцияҕа салайааччынан үлэлиир. Бу хараабыл барыта уотунан үлэлиир. Туох баар насостарбыт, вспомогательный механизмнарбыт барыта уот күөс алты тыһыынчаҕа электродвигателлэрбит алта тыһыынчаҕа үлэлииллэр. Инньэ гынан манна үлэһиттэрин бары допустаах сыл аайы үһүс, төрдүс группа туттардахтарын эрэ допус ылаллар. Аны ол допуспут Ростехнадзорунан куоратынан эрэ бигэргэнэн. Оннук дьаама туттара олоробут. А так үлэ-хамнас отто иһин кыра-кыралаан баран иһэр түөрт үлэһиттээхпин. Кыһыннары, сайыннары диэбит курдук сайынын оттон алта киһи буолабыппа. Үс сменанан перекачка времятер алта киһи буолар. А так түөрт постоянный үлэһит. Ол дьонум кыһынын үлэлииллэрэ диэн бу үөрдээх объега охранаҕа ылаллар. Уонна оттон муус көйүүтэ, хаар түһэриитэ туох да баһаам. Хараабыллар хараабыл, хараабыл, хараабыл курдук барыта околка льда по корпусу оҥоробут сыл аайы. Дьонно бу кэнники сылларга объемнарбыт наһаа кыччаатылар. Үп-харчы суох, уот харчыта тариф ыарыы турар. Быйылгы сыллааҕы объеммут диэн 105 эрэ тыһыынча диэн. Мундулаахха биэрэ турабыт, первойда биэрэ тураллар, биһи буолла. Тоосунан ол 105 тыһыынча диэн объем туох турба толоруутугар, турба хамсааһыныгар эрэ оруолу оонньуур. А так улахан эбиллии суох онно. Бычкаайык буол. Мөлүйүөннэн хачырдыыларбыт дьоҥҥо 105 тыһыынча диэн бычкаайык. Аллараа Бэстээххэ иккис насоснай станцияҕа биэс киһи сменанан үлэлиир. Манна главнай насоснай станцияттан кэлбит ууну салҕыы Майаҕа баар Мундулаах станциятыгар хачайдыыр үлэни ыыталлар. Бу насосная станция буоллаҕына төрүккү булар сезонный диэн буолар. То есть сезонный үлэ с период по мая по окончанию навигации диэх То есть буоллаҕына бу насоста бу буоллаҕына бу по станция вот эбэ уута аллара головнойтан кэлиитин дальше Мундулаах диэн Майаҕа атаарар эбэҕэ. А так була бу насостар буоллаҕына бэйэтэ чааска тыһыынча 200 бэйэн кубу быраҕаллар. Объем ууну суточная буоллаҕына 104 тыһыынча тардахха. Вот. Ону буоллаҕына уот быстыбатар, линия шөдүллээтэ, уот күөс баар буоллаҕына бу насостар бу шөдүллүүллэр. Ону буолла посменно турабыт. То есть буоллаҕына күн аайы машинист, машиниста баар буолаллар манна посуточно хоно сылдьаллар. Көрө-истэ сылдьаллар барытын. Вот, ону буоллаҕына. Головнойдары кытта подстанциялары кытта билсэн, көрсөн, уот барыытын, кэлиитин, туора аварийнай ситуация таҕыстаҕына согласованно араарабыт, холбуубут, запустанабыт. Майаҕа баар Мундулаах учаастагар насоснай станцияҕаллара Бэстээхтэн кэлбит уу түһэр, манна насос толору үлэлээтэҕинэ сууккаҕа 30 тыһыынча кууп ууну быраҕар кыахтаах. Бу оператордарбыт консервация уонна консервация диэн баар. Ол ону оҥоро сылдьаллар. Хааскы күһүҥҥүрүлэр уонна кыһынын харабылыыллар мана. А так хайнын уу бырахтарабыт. Туохтан бу Майаттан Майа бассейныттан туохха Биделикигэ тиийэр. Биделикиттэн булаана беспроводной диэн каналынан баран туохха түһэр табаҕаҕа. Табаҕаттан дальше барар оннук. Төрөпчүгэ тиийэ. Биһи үлэбит диэн бу маны обслуживаниета уонна хайын ноҕустарбытын көрөн үлэлээбит. Беспрерывно үлэлиир да кыахтаах буолаа дии. Бу станцияҕа алта агрегат турар. Ол кыматтай Уот кыайбаттан урут иккитини үлэлиир, билигин биирини үлэлиир буолуо. Лена Туора күөл водопровод Майа олохтоохторугар улахан суолталаах объегынан буолар кыһыннары мундулаахтан муус ылан, балыктаан итиэннэ сайыҥҥы уу ситимигэр холбонон күн бүгүн 886 ыал уунан туһанар. Быйылгы дьылга уопсайа Майа үрдүнэн 98 бырыһыан сайыҥҥы уу ситимигэр холбонор.